The Rising People's Party, RPP khan pra toh hoile kuntu recently Union Government, Government of India pra the Free Movement Regime, FMR, India Myanmar laga border te thakia etu ke khotom kuri di ase, terminate kuri di ase, bon kuri di ase. Etu toh hoile Nagas khan karne, Naga manu khan karne bishi alarming ekta ase, mon chinta hua laga ekta ase, aru suku khulia laga ekta ase, eneka hoi ase. Etu FMR tu ki ase koile, India aru Myanmar laga border te 16 kilometers tak Myanmar side te thakia manu khan hobi, nahole moikhan Nagaland side te thakia manu khan hobi, thamatham ja a ghuribole parise. Residents khan eku restricted nai, bon nai, visa nalage. Myanmar te thakia khan bi Nagaland side te, Nagaland side te thakia khan bi Myanmar side te eneka 16 kilometers tak free pra birabole pari thakise. Hoile bi etia tu etu bon kuri di ase. State Department of Border Affairs Nagaland pra koa laga hisab te aru takhan la data hisab te 215 kilometers international border with Myanmar ase koa ase. Nagaland tu 215 kilometer Myanmar laga border te international border share kuri ase eneka koi ase. Aru etu tu hoile unfenced ase, matlab bagan thalia nai, fencing thalia nai. Hoile bi etia tu hoile Sena khan pra tu hoile fencing thalibole kuri ase. Tate high security fencing thalibole ase. Plus travel kuribole ja a kuribo nimite visa bi lagibo koa ase. Poila tu visa bi lagia nai, aru fencing bi thakia nai. Etia tu hoile high security fencing thalibo plus visa bi lagibo eneka koi ase. Etia tak lagu hua nai hoile bi etu nishina kuribole koi ase. To RPP khan pra koa ase, Nagas are already the most geographically divided people, and this proposal will only heighten the divide amongst the Naga people, eneka koi ase. Matlab tahan pra koa ase, Naga manu khan tu poila pra eneka mati pra bhag kurina thakia te bishi bia pra effect hoina ase. Bishi Naga manu khan Myanmar bhag kura pra Naga manu hoile bi dusra country te jai kena eneka bhag kuri dina ase. Etu nimite etu laga policy pra tu aru bi Naga manu khan ke bishi bia pra bhag kuri dibole laga policy ase aru bhag kuri dibo eneka koi ase. Etu nimite RPP khan pra Prime Minister Narendra Modi logote poila ki thakina ahi ase, etu aru thakibole dibi, aru Naga manu khan nahole Kuki Zo manu khan etu khan ke bi freedom dibi eneka ekjon ekjon log kura baji kuribole paria laga eneka koi ase. RPP khan pra koa ase, since 1963 te Nagaland state khulia piche te pra etu FMR tu thaki ase. Etu nimite Naga manu khan laga sentiments ke respect kuribi eneka koi ase. Etu la opor te Mizoram la Chief Minister Lalduhoma pra koa ase, Indo-Myanmar border te fencing thalibole karne bhabona kura aro fencing thalibo koa tu etu Mizo manu khan nimite unacceptable ase ena koa ase. Tai pra koa ase, the British had separated the Mizos by carving out Burma from India and they divided the Mizo land into two parts ena koa ase. Tai koa ase, British khan pra India te pra Burma ulaise. Poila tu Burma thakise, etia hi Myanmar koina matia laga ase, change kura la ase. To poila British khan pra hi India logote pra Burma ulaise, aro Mizo laga mati tu duita bhag kuri dise. Aro etu bhag kurile bi etia tu ja a kuribole, log kura baji kuribole pari thakise. Aro etia tu fencing thali dibo koa tu etu ekdam nahua laga ase eneka Mizoram laga Chief Minister pra bi koi ase. Rahul Gandhi pra loi kena Bharat Jodo Nyay Yatra koina kuntu 14 January pra shuru kuribole ase. Moikhan Nagaland laga bi panchta districts te chobole nishina ase ena koa ase. Kuntu kuntu la districts ase, etu tu le mention kura nai. Hoile bi moikhan Nagaland la panchta district te birabole ase koa ase. Tai Mumbai te pra Imphal tak jabole ase. Bharat Jodo Nyay Yatra koa tu le, Bharat Jodo koa tu India ke ekta kuri dibi. India laga unity etu koa ase. Nyay koa tu ase justice, Yatra koa tu march. Tu India Unity and Justice March etu Rahul Gandhi pra lobole ase. Tu moikhan Nagaland laga panchta districts bi chobole ase koa ase. Apni khan yate map dikhibole pari ase, tai Thane, Mumbai te pra Imphal te jabole laga route tu eneka jabole ase ena koa ase. Etu tu moikhan Nagaland nimite bishi khushi laga aro bishi bhal khobor hunibole pari ase. Supreme Court laga committee pra Nagaland te pra poila maiki High Court judge hobole manjur kuri dishe koa ase. First woman High Court judge from Nagaland. Yarinjungla Longkumer, judicial officer, aro Shamima Jahan koina advocate, taijon ke Supreme Court pra ulai laga committee na hoile Supreme Court committee pra Guwahati High Court judges kuri bole, Guwahati High Court laga judges appointment nimite recommended kuri dishe ena koa ase Supreme Court laga committee khan pra. To judi government pra accept kurina, etu accept kuri bole ase, taijon ke judge appointed kuri dishe koile, Yarinjungla Longkumer tu le Nagaland pra poila maiki majo te High Court judge hua tai hobo ena koi ase. Video age na jage de NICSC Nagaland pra aro bi Yimkhiung TV subscribers family logote bishi special offer discount dia la opor te jaldi hi koi di ase. 10 months concise regular program NPSC aro NSSB laga course luishe koile 49% discount pra admission pabole ase apni. Khali rupees 45,000 de pra hi apni etu la course tu hoile lobole paribo. 10 mahina laga NPSC aro NSSB laga. Aro etu laga offer tu hoile till 20th January, 20 January tak hi ase. Etu nimite etu la faida tu jaldi uthai lole bishi bhal hobo. Aro etu hi nahoi, hoile bi sobse aro khushi aro bhal khobor tu ki ase koile, tahan la koa nishina panchta centers ase, etia City Tower te notun khulibole ase. To Kohima te bi, Dimapur te bi, moi takhan la contact details hoile, etu moi kotha koa khotom last phale dikhai dibole ase. To kun khan takhan laga kuntu laga center te hoile bi admission lobo, takhan ke free HP printer dibole ase. Etu printer bi koa nishina misha mishi brand laga nahoi, hoile bi HP laga ase, all in one printer. Etu free pra apni khan ke dibo. Kun khan takhan laga kuntu laga center te hoile bi admission lobo. NICSC Nagaland tu moi apni ke ja sal pra koi dina ahi ase. Etia tu apni sob manu jani thakibo, hoile bi notun manu najana manu khan karne koi di ase. Etu NICSC Nagaland tu hoile Nagaland te sobse bhal, sobse genuine aro sobse naam thakia, popular thakia laga coaching institute ase, coaching center ase. Aro ja 10 sal opor pra Nagaland te kiman coaching centers ase, tate sobse highest NPSC te selection hua etu bi NICSC Nagaland ase koa tu apni ke etu bi yad dilai ase. Aro tate top quality education de aro top quality faculties khan thaki ase. Judi apni nalagile bi apni la friends, family khan nimite zarurat hobole pari ase. Etu la video aro etu la khobor tu jaldi share kuri dibi. Apni khan screen te takhan la sob centers laga contact details pai jabo. New batches khan, notun batches khan tu hoile 22nd January te pra shuru kuribole ase. Lok Sabha laga MP Tokheho Yepthomi pra Jawali Prosom Vincent te koise ena ase, Nagaland tu hoile corruption laga rasta te jai ase, nahole corruption phale jai ase eneka koi ase. Kile koise koile tai koa ase, age jabole thakia aro Nagaland develop hobole thakia sob etu tu hoile Naga political issue etu unresolved thakia nimite, Naga political solution napa nimite, Naga political issue resolve nakura nimite Nagaland state tu hoile develop kuribo napare, age jabo napare, economic growth hobo napare, etu nishina rasta bia te jai ase, nahole corruption te jai ase ena tai pra koa ase. Tai koa ase, last six decades, ja 60 years pra opor, since Nagaland statehood pai piche te pra, 11 chief ministers, 840 members of legislative assembly khan pra Naga manu ke, Nagaland ke serve kurishe. Hoile bi public khan pra ki bhabi ase, Naga manu pra ki bhabi ase, icha ase, etu nishina age jabole napari kena ase aji tak ena tai pra koa ase. Manipur te ja 2 hafta majo te aro bishi dangor jhamela ola tu khobor huni ase. Hoile bi koa nishina ja 2 hafta majo te tu hoile Meiteis aro Kukis majo te nahoi, hoile bi militants aro sipai khan, Indian Security Forces takhan majo te jhamela hua la tu khobor hunibole pari ase. Aro valley areas khan te bishi hua report hoi ase. Valley areas tu koa nishina Meiteis khan thakia jaga ase. To Kuki Zo la group khan pra tu hoile valley areas te AFSPA tu hoile remove kurishe, aro bi valley areas te AFSPA anibi, etu nishina bishi dangor jhamela hua nimite ena koa ase. Tripura laga North districts te bi NDPS cases tu hoile ja sal 2023 te bishi increase hua la dikhi she koa ase. Drugs khan business kura, drugs khan etu nishina laga cases khan hoi ase. Moikhan North East laga bishi states te drugs business kura aro drugs kha manu bishi hua tu moikhan khobor huni kena ahi ase. Congress President Mallikarjun Kharge pra Modi government ke criticize kuri ase. International market te dunia pura te crude oil laga dam tu girishe ena ase. Koa nishina crude oil kuntu mati te pra olai, etu pra hi petrol, diesel alag alag etu filter kurina loi. To etu la dam bishi kamti hoise. Hoile bi India te tel laga dam kamti kuri dia nai. Etu thik nahoi eneka tai pra koa ase. Etu international market te kamti nahoile bi koa nishina Russia Ukraine taijon larai shuru hoa piche te pra larai kobole bi thik nai koa nishina Russia pra hi Ukraine ke chini lobole jala ase. Hoile bi taijon larai khila shuru hoa piche te Russia pra India logote bishi discount pra crude oil tu hoile bikai ase. Hoile bi India te tel laga dam tu kamti hobole pare nai. Ekta study kura hisab te jana parishe koa ase, dunia pura te nearly 30% of world's population has sleep disorders ena ase. dunia pura te 100% te 30% nishina manu khan tu hoile sleep disorders ase koa ase. Bishi kam kura nimite, busy thakia nimite, stress thakia nimite, bhabana thakia nimite, khumabole napare laga bemar. Etu bi bemar ekta ase, khumabole napare na dukh pa. Etu nishina para dukh pai ase ena koa ase. Kuntu Iran te Charlie Person twin blast hoise, tate 100 para over manu ke morai dise aru bishi manu ke jokhom pai dise. Etu tu hoile Israel khan para ase, aru etu bomb blast kura te Israel involve ase enaka koa tu etu misha ase ena ase. US para koa ase Iran bombings te Israel involve hi nai koa ase. Etu piche te ISIS khan para claim kura ase Iran te bomb phela tu tahan para ase enaka hoi ase. Aru US para tu hoile South Africa para Israel against te International Court of Justice te case file kura tu etu tu hoile productive step nahoi koa ase. Etu step bhal lua nai apni khan, etu thik kam nahoi enaka hoi ase. South Africa khan para tu hoile Israel ke accuse kuri ase, tahan para genocide kuri ase koina, Gaza te systematic killing kuri ase koina, public khan ke bi, civilians khan ke bi, Hamas khan la naam te para etu ICJ te tahan para case file kurina ase. US para criticize kuri ase, etu tu thik nahoi koina. Israel para tu hoile Gazans khan, Gaza te thakia Palestinians khan ke Congo aru alag countries khan te pathai ase koa, etu ke deny kuri ase. Tahan para tu Gaza te thakia civilians khan ke tu dusra country te tu hoile na pathai, na hoile na lui jai ena koa ase. Israel Defense Forces khan para claim kuri ase, Hamas khan para tu hoile bishi bacha khan ke tunnel te kinaka fight kuribo etu training di ase koa ase. Aru bishi bacha khan tu hoile tunnel te bi rakhi ase koa ase. Apni noksa te bi dikhibole pari ase bacha khan tu. Aru Israel Defense Forces khan para koa ase, etu khan tu bunduk maribole thuribole hi nahoi, hoile bi kinaka kuri kena etu khan tu khobor khan ki ki deliver kuribo, etu khan shikai ase koa ase. Tai khan tu hoile saman punjabole aru khobor punjabole etu main tahan la kam shikai ase enaka hoi ase. Ukrainian Foreign Minister Dmytro Kuleba para koa ase, tahan logote plan B nai ena koa ase. Judi US para tahan logote bunduk guli bomb na dia hoise koile, dia nai koile, na hoile poisa modot dia nai koile, tahan logote alag rasta tarika nai koa ase, which means US para modot kura rukhise koile, tahan tu Russia la hath te jabole ase, na hoile Russia para chini lobole ase enaka hoi ase. Ja 2 moina nishina US para Ukraine logote modot dia tu hoile bishi kamti hoi na ahi ase. Bunduk guli hobi, poisa hobi. Etu la opor te concern la koa ase. Russian President Vladimir Putin para tu hoile ja kali Thursday te kun khan foreigners khan, dusra country manu hoile bi Russia sipai te join kurina Ukraine against te etu para fight kuri ase. At least kamti para 1 saal laga bi tahan etu contractual agreements kurina thakise koile, etu kun Russian sipai te join kurina fight kuri ase Ukraine against te, etu aru tai laga family sob tu hoile Russian laga citizenship dibole, Russia laga citizenship pai dibole decree law ekta sign kurise enaka hoi ase. Aru etu khan tu hoile Russian passports khan bi apply kuribo paribo koa ase. Pura tahan tu Russia manu kuri dibo ena koa ase. Russia aru Ukraine tu hoile UAE para deal banai dia laga te para 450 nishina prisoners khan, prisoners of war khan exchange kura baji kurise koa ase. Exchange kura baji koa tu koa nishina Russia para bi Ukraine manu thurina rakhia dibo, aru Ukraine para bi Russia thurina dibo, enaka puli kura baji kura etu koa ase. Aru Russian President Vladimir Putin para tu hoile Iran te kuntu twin blast hoise, bomb blast hoise, etu ke condemn kuri ase. Russia para tu hoile strongly terrorism ke condemn kuri ase enaka hoi ase. Aji phujor la khobor iman ta thakise. Moi apni aro laga episode log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te ja time te bishi hushar kuribi. Aji apni din tu bishi bhal para jai dibole moi la best wishes aro prayer bi rakhi di ase.